Olá, telespetadores. Finalmente o jogo, o Portugal, atleta portuguesa, como um conquistador e venceu o atleta moçambicano. E agora, aqui no meu lado, o conquistador. Vou fazer um pouco de entrevista sobre o sentimento e também o jogo que mais agressivo, mas ele conseguiu ganhar o jogo. O Tiago, e como foi adaptar o jogo que hoje é um jogo que é mais agressivo? Não estava à espera deste estilo de combate. Esperava um estilo de combate diferente, mas não tão agressivo. Tive que me conseguir adaptar, tentar não perder a cabeça, que é o mais importante. E mesmo com este estilo de combate agressivo, consegui sair vitorioso. Mas na primeira parte do jogo, apanhou um soco no pescoço. Sim, sim. Acontece, às vezes todos erramos. É normal no taekwondo, este desporto é feito de erros, vitórias, e temos é que aprender com os erros. Acertou-me um soco no pescoço, para mim, por mim está desculpado, são coisas que acontecem. mas agora é seguir em frente. I últimu, e você fez uma celebração no seu como o jogador famoso como Cristiano Ronaldo. E por que fez? Cristiano Ronaldo é o maior, pessoa mais conhecida em Portugal, não é? Para nós é um exemplo, para nós e para todos os atletas do mundo, penso eu. E conseguir ganhar uma coisa cá fora e fazer o sim significa muito, tanto para mim como para todos os portugueses e para todos os timorenses também. Mais uma vez, um sim. Muito obrigado, Tiago. Tiago, muito obrigado. E este foi o conquistador portuguesa. E a seguir, ka tuirmai ha'u sei dada lia ho a treinadora husi Timor-Leste, ka husi Dozan Timor nian, ne'ebé maka ninia estudante ida mós hetan konkista iha jogu ida ohin. Sin, hanesan treinadora, saida mak ita sente no ita-boot nia preparasaun kona-ba antes ita-nia atleta gaña jogu ida ohin? Preparasaun antes ami prepara ona atleta sira iha ami ida-idak nia klube, hanesan ha'u treinadór, ha'u prepara antes ona ha'u-nia atleta ne'e iha ha'u-nia klube rasik. Ha'u-nia klube husi EGT, iha eskola PM nian, ami prepara ona. Antes prepara hotu tiha, sira sei halo selesaun ba iha jogu ida kampeonatu nasionál, CPLP nian. Hodi iha ne'ebá nia hetan primeiru lugár, hodi nune'e nia tama ba selesaun CPLP nian. Oinsá, antes jogu, oinsá ita-boot estuda sira-nia, estuda adversáriu sira-nia jogu ne'e? Wainhira ita haree iha jogu ronde primeiru, ne'e ita bele hatene katak nia jogu ne'e oinsá. Wainhira ita hatene tiha mak foin ronde kedua ne'e ita bele hatene nia, ita bele troka atleta ninia jogu ida-ne'e. Ohin ita haree ita-nia atleta ne'e mós jogu agresiva uitoan. Oinsá ita-nia tékniku ne'ebé ita uza hodi nia konsege gaña atleta husi Portugal? Ha'u sente ohin, tanba durante ne'e nia treinu ho ami-nia master, Master Kim. Durante ne'e, maibé ohin ha'u haree nia rezultadu, nia jogu iha mudansa ida ne'ebé mak boot tebes, ne'ebé mak ohin agresivu, ne'ebé ha'u sente hanesan ida-ne'e hanesan mudansa ida ne'ebé maka maka'as. Ikus liu ohin, ami haree mós ita-boot nia sentimentu to'o tanis tanba sá? Ha'u sente tanis ne'e tanba la'ós dehan ha'u orgullu, tanba hanesan feto ida, treinadora ida ne'ebé maka treinadór ida ne'ebé maka klubu ida ne'ebé mak ki'ikoan, dala ruma ema haree hanesan klubu ida ne'ebé maka la hetan, maibé ho ida-ne'e ha'u sente hanesan ha'u kontente tanba ne'e rezultadu ida ne'ebé mak di'ak. Di'ak, mana, obrigadu barak. I tuirmai ita akompaña ida-ne'e, ne'ebé oras ne'e daudaun konkistadór sira sei simu prémiu iha oras ne'ebé hanesan. Espera. Ele. Exelénsia mesak lai mak. Olá, telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste. Hafoin jogu, i ohin hanesan ita hotu asiste katak iha jogu nia laran akontese fallansu sira ne'ebé maka husi parte júri nian, no mós husi atleta sira kestiona, tanba iha ekipamentu balu ne'ebé ke sai hanesan responsabilidade governu nian atu mellora iha futuru. Tanba ne'e, señór Ministru MZH iha ne'e ona, atu informa ba ita-boot sira kona-ba planu governu nian oinsá atu mellora ekipamentus nune'e bele dezenvolve futuru desportu ne'ebé di'ak liu. Señór Ministru, boa tarde. I hanesan ohin ita asiste katak husi parte júri sira mós sira esplika, sira kestiona uitoan katak iha ekipamentus balu ne'ebé ke sei limitadu hela. Oinsá husi nonu governu nian para bele mellora ekipamentu sira atu nune'e jogu ida akontese karik labele akontese. Ha'u hanoin katak kestaun ekipamentu ladún iha razoens. Kestaun tanba ekipamentu sira-ne'e mak agora uza ba ida halo jogu. Agora ne'e, problema ba ha'u, ha'u asiste direta ne'e, ita-nia rekursus ne'ebé atu bele lee ekipamentu sira-ne'e ho lalais ne'e. Ida-ne'e mak importante. Depois ita mós parese ke primeira ida-ne'e rekursu sira-ne'e seidauk abitua ho ekipamentu sira ne'ebé liuliu para atu fó penilaian, bahasa penilaian ba ita-nia atleta sira. Portantu, ida-ne'e hanesan ba ha'u la'ós obstákulus, maibé ne'e hanesan esperiénsia di'ak ida ba ita, para ita hanoin oinsá mak atu prepara ita-nia rekursus natoon, ho ekipamentu sira ne'ebé adekuadu, para ita bele toman, uza ekipamentu sira-ne'e, hodi halo penilaian ba atividades modalidade sira hotu. Ne'ebé, ba ha'u mak ida-ne'e, ekipamentu sira-ne'e ita mak prepara, mai husi federasoens mak husu, dala ruma iha asuntus balu espesifikasi la hanesan, federasoens mai ho espesifikasi ida, depois espesifikasi ne'ebé federasoens hakarak ne'e diskontinua tiha ona, ita tenke buka adapta, maibé ha'u agradese tanba ita iha patrosinadór sira ne'ebé, iha kondisoens de emerjénsia sira bele ajuda lalais. Por ezemplu, hanesan ita bolu dehan video replay. Ida-ne'e últimu ne'ebé ita uza patrosinadór, ita uza Telkomcel, ne'ebé bele ajuda lalais, hodi halo jogus ne'e kontinua. I ohin taekwondo nian ikus ona, hotu ona, aban sei kontinua karate. Ekipamentu hanesan sei uza nafatin ba karate. Portantu, ba ha'u hanoin katak importante mak ita iha ema ne'ebé iha esperiénsia ba hasai júri, ou árbitru, depois lee buat sira-ne'e lalais para lalika halo demora tempu. Entaun, señór ministru, se ita sei iha limitasaun iha rekursus umanus, oinsá governu nia apoiu ba ida-ne'e? Importante maka ha'u sempre dehan, federasoens la'ós hanoin de'it oinsá maka atu treinu, halo atividades, maibé tenke hanoin mós kona-ba oinsá prepara rekursus. I eventus kompetisaun sira-ne'e iha ema natoon para atu halo. Ha'u agradese tanba ohin ita iha árbitru feto ida taekwondo ne'ebé di'ak tebetebes, i ha'u haree nia diploma, nia bá tuir treinamentu árbitru iha Koreia durante fulan neen, tempu naruk tebetebes. Ita-boot haree ohin nia rezultadu kompara ho árbitru sira seluk, árbitru feto di'ak tebetebes ba ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e fó mós hanoin ba federasaun sira seluk, mós hanoin katak preparasaun ba tékniku, rekursu ne'e importante. Ministru, obrigadu barak ba ita-nia tempu no dala. Ouvintes telespetadores, ida-ne'e mak dada lia ho ministru parte governu nian. Governu, kanunu governu iha kompromisu ida atu mellora ekipamentus no aumenta rekursus umanus nune'e bele mellora jogu ka dezenvolve desportu iha Timor-Leste. Keta sesa husi ekran televiziva, akompaña nafatin kanál RTTL, tanba sei iha jogu sira tuirmai. Ha'u Escos Vieira, lori ekipa ne'ebé servisu hato'o loron di'ak. Ritmu suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, home electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia home electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honmi Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honmi Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honmi Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honmi Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no